Пӱӱнгі кӧзідігде піс ирткен хорылыстығ тустарзар айланарға сағынчабыс. Ыраххы тустардаң сығара пӱӱнгі кӱнге теере постарының улуғларының чуртазын чахсы пілчеткен кізілер пістің чон аразында ам даа парлар. Піс оларның хынығ чоохтарын полған на сай сірерге искірчебіс. Пӱӱн піс сірерні Асхыс аалда чурттығ Чебодаевтар сӧбірезінең таныстырарға сағынчабыс. Ікі харындас, Андрей Николаевич паза Степан Николаевич, кічіг харындазының хада хонғаны Мария Сергеевна, улуғларының ӱлӱзінеңер танығларны аарластынаң хайраллапчатхан кізілер. Оларның паба-іҷелері совет тузында кӧп ирее кӧрген кізілер. Че оларның наа ӱлгӱнең чаразарға, тӧллеріне улуғ чуртасха чолазарға хыйғалары читкен. Иң пастағызын Андрей Николаевич позының Чебодаев роды хайдаң сыхханынаңар чоохтапча. Джунгарларның или нойманың тистерлер олар. Аның кем полды? Ханбек, что ли? Ма торғайында где-то анда чуртааннар. Анаң, ниме, ипчізі азых харбинча, пала чоғыл, аны ол аны тастаптыр. Анаң чӧрібіскенде соонаң ол таап алтыр пала, таап алғанда аның адаптыр Чайбанах. Анаң олар пеер иин, в общем, абам иди чоохтаан. Чебодаевтар пастап чуртирлар, ам хайда Бондарев полча. Юдин тіп адалҷаңнар аны. Анаң андары хан Екатерина Вторая иноверцтерді, молоканнарды, иудейлерді ысханда, олар анда килтірлер. Хызылчардаң сығара. Аны ізінде чир ӱчӱн талазыптырлар тадарлардаң олар. Аны Минусинскийде, ниме, уезд нимес, ну, уезд полған ма. Анда пір тадар кізі положен полтыр, представитель тадарлардаң. Аны олар аны сый соғыбысханда, алтан соғыптырлар. И ол, ниме, таласханда, таластыртыптыр, ол Чебодаевтің чирі нимес. Оларды пылазып алғаннар. Анаң олар андаштаң соос пилтірін чирі, Кӧңілезі соос пилтірін чирі пар. Анаң Ис пилтірін чирі пар. Анаң тараптырлар андаштаң. Пістің улуғ абабыс Кӧңілезі чуртаптыр. Не, пабаңар, я, сірернің? Я. Ады Николай? Николай Матвеевич. Николай Матвеевич Чебодаев полған. Я. А абаңар хайдағ чылдың полған? То ли 92 чылдың полған, то ли, по-моему, сӱӱн 92 чылдың полған. Чоохха хозылча Андрей Николаевичтің кічіг туңмазы Степан. Ол ипчізі Мария Сергеевнаң хада иргі чаҷыннар, пурунғы тустың киречілерін иблерінде маалап чыыпчалар. Абамның тадар ады Кӱлең. Ол абам минің ӱс аттығ полған. Кӱлең, Николай и Матвей. Ол пістің тадар чонның киртінізіне тудынҷаң ма? Ол вот все советский власть тіпче, соның чоохтаан. Мағат иместең тіпче, хамнарды чыып алып, северде тутханнар тіпче. Вот ол мағат имес тіпче. Ол Худайға киртінҷең абым. Креске тӱзірген аны хайдағ-да священнослужитель, аны ол священнослужительді мына апарып, Соловкиде расстреляли. Мына анда Ис пилтірінде тигір полҷаң. Анда чуртир пір хати, анда миссионер килтір ол нименің, позы хазах, а тілі тадар тіліг, алтай тіліг. Ол тадардың проповедь иттір Ис пилтірінде же. Аны истіп, ол Иисус Христос киртінібістір. Тадар тілінең чоох, аның ӱчӱн. И анаң пеер килібістір ол. 1906 чылда. Кӧңіренең Асхыссар. Асхыс пилтірі тіҷеңнер. А пу пірее Асхыс, Асхыс пилтірі. Анаң соонаң ол пулар, ол абазы, ана харындазы, значит, ханҷа часта полған, ол 6 чылда пірее 14, абамға 11. 11, я, 11. Даже 10, ой, 11 частығ, 12 пірсі. Ӱкӱс халтырлар. Олар даа кӧртір, тайызы, пуға апчах. Харағы кӧрбинчең апчах. Пӱлӱс. Пӱлӱс. Пӱлӱс вообще. Кӧрбинчең. Ана хайлаҷаң полза, ю, пуға чіли парылҷаң полтыр. Ол позы килдірліг пілдір, Соколаков тайызы полтыр. Абамның тайызы, иҷезінің туғаны. Хайда, хайда, пілбинчем. Анаң соонаң ол тігі пуға апчах, палалар ӧс парғанда, хадыбах килдірліг пілдірзе парыпсыр. Анаң соонаң абам тігі, ол ікі харындас чуртаанда, абам школа міне, кӧзім чох. Аха, кӧзіт пиріңер. Міне. Пу пурунғы хазна пічии пилтір родының кізізі, инородец палазы Чебодаев Матвейге пирілтір. Кіреске 1895 чылда 5 майда тӱстір. 1906 чылда Асхыстағы ікі класстығ училище кіртір. 12 чылда аны тоостыр. Ол ыраххы 1912 чылдағы прописьтер, хайда пабалары пічікке ӱгренген, ам даа Чебодаевтар сӧбірезінде хайраллалчалар. Таңнастығ, сині чох аарлығ пічіктер. Абысха парғайтыр ол семинария, хайдар. Анаң соң хазах тілі хомай пілчеткен албинецтер, что ли, кіріп алды. Харында даа ат салчатыр хызыллар. Катановты, Николай Фёдоровичті кӧрген? Кӧрген, аха. Ноо ниме чоохтаҷаң анаң? Да, ол кӧрген, кӧрген, паза ноо ниме чоохтир ол. Но тіпче хыйға полған. Пір хати пеер килгенде, аның хайдағ-да чирде ол от аттығ киліп сізі. От сабылтыр. Аның хозяины килген тіпче. Хайдағ-да казак, хазах. Аның сохтыр ол кемні, Катановты. А ол полған член то ли Сената, то ли хайдағ полған. Улуғ пастых полған. Аның капитан специальный полған. Анаң ол аны хариге сух салтыр, апар. Аның идӧк пол парған хайдағ-да времяда тадар кізі сохтыр аны идӧк. Таныминча. Аны тадар кізіні пирбиннер чарға. Кізі чуртас хонғанда, иҷемнің, ну, иҷе абыс иметкенде олар икона оларға сыйлаан. Ам Стёпада. Ачуғ полғанда. Ол считался грамотный. Пу сірернің хастығ хазинаңарның? Я, хастығ хазинамның нимезі, образы. Наа чуртаанда оларны, нимезі, благословлять полтыр архимандрит Амфилохий. На молитвенную память моей духовной дочери, так, архимандрит Амфилохий, 1925 год, январь 29 дня. Благословление Матвею и Марии Чебодаевым на семейную их жизнь от Амфилохия. Совет ӱлгӱзі килгеннең кӧп кізі чараспаан. Ол санда Чебодаев харындастар. Хызыллар килгенде, тадарларны дружина алып полтырлар. Колчак че. Уже 2 чыл анда тутхан. Хызыллар нимес, ахтар килгенде, Колчак килген. Ну, хызыллар, ахтар килген, пу революция же, ол хызыллар же пу ӱлгӱ хабар. Граждан чазы полған. Я, я, пу. Я. Колчак 2 чыл мында тутхан ӱлгӱ. 2 чыл же. Ну, 18, 19, 20, ну, 2 чыл. Оларның ӱлгӱзі полған. Государство же. Хайди. Ол дружина, тадарлар дружина алҷаң полтыр. Дружина алҷаңнар, ай, тігі мылтых пирбеҷең полтыр тадарларға. Ах, студия пір, вот, кичідір. Анаң соң абам, всё. Анаң соонаң, да, олар хайди киртінмеҷеңнер. Сағынчалар, тоғыр кӧдірізер. Анаң соонаң пір хати абам чоохтапча, мындағ, тадарлар, аңҷылар, саңай аңҷылар пір рота, 100 кізі чыып алтырлар. И оларға мылтых пиртірлер. Аңҷылар саңай. Анаң че хызылларны, пу подсинь пар же. А, оның, анда хайа мындағ, хайалар, я? Хызыллар, партизаннар хызып алтырлар. Тадарлар же. Пір хати 100 кізі чоғыл, ікінҷі хати 200 кізі чоғыл. Анаң соонаң мылтых хыртырадырлар. Хызылларны же. Анаң соонаң че, хызыллар анаң соонаң пеер не килгенде, партизаннар же хайынчалар. Сурапчалар. Последний был, последний был. Кем тирі хаш, анда полған, ӱт салған чоп. Коммуна ирткенде, ол все самый тоғынчатхан кізілер, арғаас чон, тоғынчатхан кізілернің, тоғысчы кізілернің малларын пулас парча. Анаң чіпчелер, тіпче, соох парча, чіпчелер. Анаң прай ниме чіпіскенде, мал азырабин, чарымын ит партыр, чарымын чіпіскеннер, ноо ниме дее хатох. Пірдее ниме чоғыл. Пілең Чебодаев харындазы Филипптең хада хасхылар саринда чӧртірлер. Казановка, Пирік чул чирлерінде оларға Ионка Майнагашев хасхыны кӧрерге, аннаң танызарға килізбектір. Ионка анаң кічіг, оолахты чоғыл. Ионка, анаң ол, Ионка ара чоох тир полза, Ионканың абазы терек полтыр. Искезер же. Ионканы тігі чиит оолахты пирістір, ол Колчак чағы позы пирістір. Абазы. Аны Ионка мутып тарыҷа полтыр абазы. Мин оолахты пілбес кізі, ноға пиргезің? Мин кӧрче, онаң чуртирға чарир. Ол уже сразу прение полза, мылтых алча полтыр. Тутыс полбаҷаң холтың. Сразу кізі атсаға, или пу, наган хаап алҷаң полтыр. Андағ кізі. Музыктаң саппаҷаң кізіні, сразу ас салҷаң полтыр. Ионка. Матыр, кемні чоғыл. А пу кічіг полған ол Ионка. Пілең Чебодаев тее ахтар саринда чааласхан. Соонаң ол киректі чазырар ӱчӱн адын алыстырарға киліскен. Администрация хотят себе олар нимелері. Писарь олар грамотный. Тоғыстыр анда. Анаң соонаң хызыллар килген уже, партизаннар уже хайдирге. Красные бандиты натуральные. Олар закон пілбеҷеңнер. Олар кӧріп алған всё, ниме. Ниме хасым, писарь какой-то Чебодаев. Матвей, Николай, Матвей Матвеевич. Чӱгӱрчетір ада ӱдірігі же. А ол Николай уже. Придется сатпандырар аны. Николай Матвеевич, а Николай же кӧптір, Чебодаевтер кӧптір, таппаннар аны ӱдірігі. Чӱртірлер ӱдірігі. Пролатхан ол анда хас чӧрген ӱчӱн. Алай пілбеем. Кем пілер аны? Мындағы чон анда ол сатпаҷаңнар. А, анаң соонаң тігі, ноға адын, ол уже кіріске тӱскен ады Матвей. А, миге соны чоохтап пиргеннер. Анаң хастылын, ол тігі Колчак администрацияда писарь полып тоғынтыр. Наа ӱлгӱ ӱр тусха килгенін кӧріп, Пілең Чебодаев алтын тапчаң тоғысха парыбысча. Соонаң Харатастағы шахталарзар. Анда чахсы тоғынып, стахановец полча. Че соонаң хатабох Асхыс аалзар айлан килче. Ол тусха Илбек Ада чаа пасталыбысхан. Ол ӱзегістіг чылларда Чебодаевтернің пір ле пала ӱребеен. Иҷем чоохтаҷаң, мин 38 чылдаң тіпче. Вася пістің 32 чылдаң, а 33 чылдаң пас парған улуғ харындазыбыс. А Соня полған 14 часта. Тоозыл парған 43 чылда. Алёша 44 чылда тоозыл парған. А Соня халасха очередьке тур. Аның мында памятник Ленинге турған. Хайда турған ол? Ол тедігі, ам хайда тирге, Дом культуры хайда, анда, аның орнында турған. Ам, а Тигров андох полған. Аны ол, хайди тіпчелер, живая очередь полған. Харазын перекличка списоктаң. Килзӧк пас парча, аны перекличка чох полза, типчелер. Ол андох хонҷаңнар олар. Аны ол постаментке піди одырыбысхан, пӱгіріктерінең. Суғ алтыр салған, тоозыл парған Соня. Алёша ӱзек тоозыл парған. Тоозыл париганда тіптір, ӱгре, ӱгре, тіптір. Так тоозыл парған. А піс тірі халғабыс. Вот всё, мин сал полы. Азыранғым килче, чиргім килче. Піс Раздольныйзар парирза, чолда, чол хыринда тамах одыр салған полған. Колхоз полған мында, «Красная заря». Анаң мин парып, ол пуғдайды имедіп алып, аны пуғдай чіпчем. Ну, «Чё делаешь?» — тіпче. «Уходи, не бери больше». О, пістің ох палалар. Анаң: «А в чём дело?» Аны исчем, харии одыр салҷаң полтырлар. 14, 12 частығ палаларды. Иди тамах чізе. Вредительство. Вот. Хайдағ тус кӧрген пістің чон, я? У, пір 70 частығ. Безграмотный. Пір ӱреккен тӱс чирінде кӧрістір. Сталин тоозыл парған тіп. Сталин тіріг. Анаң пасха сыдабин, хорыхчаң полтырлар. Подругазына чоохтасты. Анзы пасха кізі, анаң ГПУ киліп харазын. И всё, чіт парған тіп. Ол ӱреккен. Я. 70 частығ, безграмотный. Анаң мында Кулугашев следователь прокуратурада полған. Анаң пір хати островта хайдағ-да ӱлӱкӱн полған, арағас парчабыс. Мин кӧмес арағы амзап алғам герой ох манах. Анаң пас киліп тур, чоохтатханда, сурам мин анаң. Вот андағ, андағ ӱреккен тіпчем. И вот иди чіт парған. Ну, ниме орыстап тіпчем мин. Ол тіпче: «То, что ты во сне видел, это то, что ты днём думаешь, тіпче, во сне, говорит, ассоциируется, и вот всё имя». Хайран ӱреккен, я? Я, ол андағ чон. А мин чиит хада чоохтасчам. А мин Сталиннеңер прямо или кемнеңер прямо чоохтанчам. Кем пурун ГПУ-за чоохтап парчалар. Мин пурун парзам, син одырчалар. Син пурун парзаң, хоптанчалар. Мин одырчалар. Ам ол ох ӱлгӱні махтапчалар. Сталин на вас не этот. Пілің Чебодаевке христиан киртінізіне прай чӱреен пирчеткен кізі, аның Худай сӧзіне ӱгретчеткен абыстарның пірсі, хаҷан даа хызыл ӱлгӱ тоғынмасха сӧлептір. Ол пу чахығын толдырып, палаларынаң хада чуртазы тоозылғанҷа чон малын хадартыр. Аны піс 48 чылдаң сығара ниик хадарғабыс. Ильиновка тіп адалча, мост ол саринда. Име, анаң име. Вот аны мин уже 48 чылда первый класс ещё ӱгренчеткен полғам. Коля, наверное, третий класс ӱгренчеткен полғам. Вася, ну, Вася мағат полысчаң, а піс ноймын. Хай, ноймын тізе аны итпеспес. Анаң вот 48 чылда, 49 чылда мында хадарғабыс. Анаң піс ноға-ноға второй ферма, второй ферма тіп адалчаң, там Катанова. Анда пір чайғызын хадарғабыс. Анаң Абаканда хадарғабыс 21 чылда. Анаң 22 чылдаң 23 чылға читіре абам хадарған станцияда. Мин анда уже чағысхан хадарҷаңдым. 450 пас полған, частный сектор, и хадарғабыс. Мария Сергеевнаның іҷезі Чертыковтар родының хызы, пабазы Осочаков. Минің абам Степанның абазының улуғ кізі полған. 82 чылдаң. 800. Мин іҷемнің абамның арада 40 частар пар почти. Абаңар андағ чиит кізіні алған, я? Ну, иди киліс парған. Я, ну, хайди тигі. Іҷем паза пилтірінең Чертыков хыстары тураннар, я. Ниме, хайди тигі аны. Ниме, хайди, и, ну, чуртааннар. Пос кӱзінең. Ол харыныс таа полған. Абазы тифтең ирте тоозылған. Улуғ абазы Чертыковтар 115 часха читтір. Улуғ абазы, ниме. И вот улуғ харындазы, улуғ абазы чіли кӧрген оларды. Анаң Ниме? Ниме, я, и ол харынызы армияа тартылтыр ол. Хайда, нимеліг килген тіпче ол, формалығ, ниме. Колчак. Колчакка, видать, тартылған ол. Мин хайдаң пілбем, аны чоохты, ондағы телевизор кӧрченде Маузер сӧсті чоохтан сыхханнар анда. Телевизор кӧрченде, анаң Маузер тіпчем. Ан син, тіпчем, иҷең, хайдаң пілчезің ол Маузерді? А мин, пістің полған Маузер, а, тіпчем, хайдаң кӧргезің, харындазым, тіпчем, Маузерліг полған. Ағылған, тіпчем, Маузер. А син служить полған ол, тіпчем, Маузерліг. Анаң пу как раз хасхы хызыллар аразында ниме, аны сӱріс килҷеңнер, тіпче. Хасхылар апарарға. Хайда даа чапчаң, ниме, кізі полтыр ол, ниме. Ну, хайди тигі, иҷемнің иҷезі прай палазына образование, начальное образование прайзына пирген. Хайда ӱгрен? Олар Асхыста ӱгренгеннер. Асхыста ӱгренген олар. И ниме, прайзы начальное образование пирген ол прайзына. Тазын пирҷең тіпче, чыл сай тазын пирҷең тіпче оларның ӱчӱн. Аннаңар прайзы верующий полғаннар, прай кіреске тӱскен кізілер олар мында Асхыста. Харындазын улуғ тіпче сӱрісчелер, то хызыллар килчелер, то ахтар. Анаң олар даа пірдеезінде хозылбасха, ол улуғ чазынҷаң тіпче. Анаң иди чазынып, ағырығ пол партыр ол. Анаң соонаң пу паза сыдабин, ол нимезі Халарлазар, Кызлас саринзар кӧзібістір. Семьязына хада кӧзібіскен. Анда хазығы ниме ойын полып, анда тоозылған ол. Коллективизация тартылбаан. Анаң коллективизация полчатханда, анаң сығар сӱрчелер зе. Иҷем аны паза пилтірінең, ат, пір ат, значит, ниме, кип-азах кискен, сменный пирген, пирбеен, пілбинчем, ниме тіпче, перина полған тіпче анда. Тӱзік посхан ниме. Малларыбыс, хустарыбысты прайзы чӱгӱр килгеннер, прайзы тіпче, апарчалар, мах-мохлы тіпче, мында кӧрче чоғыл тіпче. А піс хайди, всё, пір улуғ кізілер парибыс тіпчем. Олар парысханнар, сваттарынзар пилтірзе партырлар. Пір харындазы хам кізі полған аның. Ол хам ипчізі пилтірдің Тармазаков хыстары полған. И вот ол Тармазаковтарзар килгеннер олар. Анаң Тармазаковтың сығара ызыға асхан оларды. Пилтірдің сығара. Иди килген, иди парыбысханнар. А иҷем анда 14-15 частығ полтыр ол. Ну, сарбах ещё. Анаң ниме, хайди пай хыстары, кулак хыстары, ниме, чыып алчалар тіпче пісті, и прай мындағ тоғыстарда, кірліг тоғыстарда кире соғысчалар, аны-мыны итчелбіс тіпче. Мария Сергеевнаның іҷезі пастағы хоныхты Тармазаков родының кізізінең тӧстептір. Кӧңіреде той, анаң улуғ той иткен тіпче хаста. Тармазаковтарда халған, аннаңар ол ызыға кірбеен. А пасхалары, харындастары ниме, прай ызыға парғаннар іҷезінең хада. И вот иди, ол иди тартылбаан. Иди. А ноға иди, ноға улуғ кізі парған? Ну, ол Тармазаковтың чарыл парған, хайди чарылған, чаа тузында чааға парысхан, парысханнар аның, ӱс пала полған. И ӱзелең пу кӱр алҷынаң тоозылғаннар тіпче, чарлар неделя. Палазы чоғыл. А чааға уже чаанаң, ниме, халған ол, ниме, уже кавалерист полтыр ол пастағы чааға анда. И чаада халған ол. Чиит ипчілерді трудармия тігі Уралзар халҷаңнар, что ли, ниме, заводха. Андар парарға кирек полған. А олар анда, ниме, пір апчах ағаа, ниме, апчах килтір, анда худалап килтір. Іле улуғ. А піди пас чӧрчеткеннең, піди ниме, хайдаң ох пас чӧрчеткен тіпче. Сроду ӱзін час сағынмаам тіпче анаң. Ам сағын алғам тіпче, хайди полҷаң. Или трудармия, или апчах. Совсем апчах. Анаң ӱр сағынғам тіпче, анаң соонаң, анаң турымны пиктібіскем тіпче, и ол апчахсар парыбысхам тіпче. И вот ол апчахтаң піс алталаң тӧреебіс. Прай ир тоғызын итчең, ол даже тіпче, иртен турзам, ол уже ӱгре ниме прай хайнас салҷаң. Ол андағ пызығ кізі, пызығ холлығ кізі полтыр ол позың. Аннаңар истіг чуртаан ол анаң хада. Хыйға кізі полған ол Асочаковтарның, пу родтарын прай чахсы иптеп чоохтап пирҷең. Хайди той-пайға в первую очередь хығырҷаңнар. Хайда чоохтап пирҷең кізі. Алғыс читір пирҷең чииттерге, мағат, видать. Хайлаҷаң, ниме итчең ол прай. Хайлаҷаң, ну, тахпахтаҷаң, чатхан ойнаҷаң, аны оңнапчам. Піди кічігде оңнапчам, піди улуғ кізілер килҷең хараазын, оларға ниме, нымах ысчаң полар, кізілер одырҷаң, оңнапчам. А іҷеңернің ол ызыға парған кізілер айланғаннар ба? А маның, ол іҷемнің кізілер, аның, хайди тигі, оларды тайғада харға тастапсханнар тіпче, вот анда хайди чоохтапчалар. А олар кӱлӱк чон, ну, ниме, сразу тура ит, ниме, чуртапчатырлар. Хомай чуртабааннар олар анда. Аның, ниме, ол харындазы килгенде, аны чӧптептерлер ол, ниме, тігзер, Тувазар парарға. Аның, ниме, анзы улуғ, улуғ тіпче, ниме че, ниме улуғ тудынча, я, улуғ чирге тудынча тіпче, анда, а пока сағынғанча тіпче, хараазын килгеннер апарыбысханнар. Я, ну, соның, ну, видать, хайда читіре апарбааннар тіпче, ну, кем, хайда тоғынғабыс Катановтың, кемнің дее, ӱгретчінің, ол кізілерінең чох ат салтырлар. Піди тизіп килгенде че. Олар Минусинск хыринда, что ли, ат салған олар даа прай. Мария Сергеевнаның іҷезіне совет ӱлгӱзі тузында прай чоллар чабых полған. Школада ікінҷі класста ӱгренчеткем мында Асхыста. Ӱгренчеткенде, ниме, турғызып алғаннар тіпче кулак палаларын. Прайзын турғызып алғаннар и сығара сазыптырлар. Анаң тіпче, ам килчебіс тіпче, школа тігде полған полар. Сыхта саразы че килчебіс тіпче, сумкалар. Сумка нимес, а мында, нименің, товардаң тіккен сумкалар же, алында, тігіс пирҷеңнер, сӱртіп ала, орлазып ала килчебіс тіпче, иди сығара сӧріскеннер ікінҷі класста. Но іҷем хайди тигі ӱлге тармаҷаң, олар хорыхчаңнар. Хорыхчаңнар. Улуғ нименең хорыхчаң ол. Ӱлгӱнең, вот, но ниме ӱчӱн хынчаң ӱлгӱні, пенсияның ӱчӱн тіпче. Алында тіпче, вот, ниме? Пенсияның ӱчӱн. Пенсияның алында тіпче, пу палалары чох кізілер хайди ирелініп тоозылҷаңнар тіпче, анда-мында тоозылҷаң. Вот, а пу идӧк пенсияның ӱчӱн. Но пенсияның матап, аның ӱчӱн тіпче. Ағаа хынчам тіпче, что кізілер тасталбинча. Мария Сергеевна даа, Степан Николаевич тее улуғ часта пала кӧрген кізілернің палалары. Анаң соонда мин тӧреенде, ағаа 59 полтыр. Анаң соонда туғлары, пу туғлары че, пу, кем особенно кӱлдірер. Котя чоғыл. Кені, Котя, Ульян. Кӱлчелер тіпче. А Ульян чоғыл тіпче, пір хати. Анда ол тоғынған военкомат нимеде Ульяннар. Пір хати кӱлче, аҷазы, ЗАГС-ха килтір мині пазох. Всё, дедушка пришёл. Сӱӱнерге, сӱӱнерге. О, тізер, поздравляю, мин тӧреенде. 59 частығда, а сірернің кічіг тӧреенде пабаңарға нинҷе час полған? Где-то 70 азыра. 70 азыра полған. Мгм, 70 азыра. Анаң улуғ кізінің іди, тӧреебіс. Пу ікӧлең хатап хайди. Порыстың полған. Пис пала, алты пис пала. Порыстың полған. Мына мындағ совет ӱлгӱзіне хыйыхтатхан тӧӧй ӱлӱстіг сӧбірелерде ӧскеннер пӱӱнгі кӧзідігнің араласчылары. Че оларның улуғларының хыйға тудынғаны сылтаанда соондағы тӧллер ӱгредіг алып, турыстыра чон аразында чӧрчелер. Паза улуғ тӧлдең халған иргі танығларны маалап хайраллапчатханы уғаа махтағлығ. Пілең Чебодаев нинҷе хынығ кип-чоох, полған киректердеңер аймах пасха чоохтар артыс салған позының сооннаң. Родтар тархынын ырахох туста ӱгреніп, прай чааҷынға пас салтыр. Чебодаевтар сӧбірезі чаратса, арса, аның чааҷыннары хоостыра паза пір чапсых кӧзідіг тӧрир. Анзына ізенчебіс.